Khulumbaikha hasteni joto tiprasa lukorok nai tongnai khapangni takute buku sono jotonono o hor kwchangni jorao norokno khabai khubai khe hambai maya pharo tamni hinba o jorao chwng thaisa thainai kisisa nangmani kokrokno khwnalainani bagui ang norokni bwskango haino hai video norok thani tui phaikha ang koinai joto tiprasarok o video no nainani bagui and jotono share khainani bagui ang norokni thanio request khayo tamni hinba ang khoroksa norokni chukjaya takhuk joto manmani bwkhani kokno norokno share khainani bagui no norokni bwskango ang hingkhe phaidi chwng tabuk thangnayo ang norokno video o kokno samani phaidi chwng thanchani bagui palkhe khorangti sawi 27 November o chwng palkhe Agartala astobolo chwng kwbang borok kuthumui chwng thanchani mari no unity no phunuklainani bagui kobokmani hingkhe joto phaimanjakha je phaimanai phaikha nukjakha belai kwbang borok tongthotok tei belai khe wanama singsa sini kwbangma leader rok bo phaikha hichi aboni bagui belai khe o jorao hasteni joto tiprasa lukurokno khani kulpaya hambai maya phoro sobani tabuk kokge omo haise sini tiprasa baksa baksa wansuknani belai khe rungya de hinnani na wansukna saimya de hinnani tabuk bo thanchani maribo tabuk bo unity bo phaimaya puila bubagra tipra hasteni joto tiprasa rokno thancha khainani bagui belai khe chaitokmani thancha bungkhaichi joto para thancha wngkha phiaba sini kok thairok sini sanmungrok sini demand tongmarok khonajagya chamni hinba chwng belai khe songkha kom wngwi thangmani bagui borok kom wngwi thangmani bagui sini mungsa jaga bo sini kok nangliya sini kokno borok khonaliya aboni bagui chwng sini manthai manani belai khe tugui thangkha abono wansugui mai ganang bubagra chwng notice kaisa chwng unity khlaiwi chwng sini manthai no adai de khlaima no hwnwi bini chaitok mungbai haina hai notice pura unity wngwi sini kwbangma leader rok thancha wngwi phaikha a thancha wngmani no nugui kwbangma borok rokni tabuk wansuk mungo mo phaikha je ayang narni phaine hindu wanji rok thor thor kirijagui tongbai kha isi and national party khainai rok porjonto tabuk kirilaijak because north is one unity wngwi thangmani bagui so ang norokno sanai musungmani khe mosi tabuk sini o jorao thancha chwng tamani bagui nang thancha tamani bagui nang nung jesa political phano khaide haisi nung jesa rajniti phano khaide haisi thancha chwng jesa khe phano nango o thancha kwrwi hingkangkai tini nini ani chini joto chini bobishot chini future pura finish wngwi thangnai haisi tweruk tweruk tabuk chwng sokomorjagui phaikha tweruk tweruk chini kok nangli yangnani chengkha tweruk tweruk chini manthai rokno chwng rwjak yangnani chengkha chini ST quota no porjonto buino o devnath rokno porjonto devbarma swnamwi borokno chakri quota ri tonjakha chwng amorokno teibo andolon kwbangma khlai tongo but chwng manya haisi tei bosor brum brum no chwng roman script ni tui chwng आंदोलन खालायफायमानि हायसि TSF तामोननि TISF तामोननि तिप्रा मथा तामोननि YTF तामोननि TWF तामोननि TSU गोबांमा जों रोमान स्क्रिप्ट न तैयै जों आंदोलन खालायफायमानि सक्सेस जांखा हायसि सक्सेस जांखा ओंया Why? Unity gửi
o unity o thansa himani krini bagay no tini जों मुसुखै थोंजागै दङ हायसि रोमान स्क्रिप्ट नो साननानै bagay tini joto tiprasa hasteni lukorok ekni phaikangkai thansangni phaikangkai ekotangni phaikangkai tini tamni bagay borodiya tongnai marine haisi yok yawi no baido tangai thangna je marine hinai amo ani bisas ani puito amo jesake pano marinai tipra government piaba tipra saroni bisingo no nini thangnayo doctor Otul Deborma sonono tamjani Devanagari khain angko si sanai tongkha Devanagari si suina nangnai tei khoroksa saka Bengali script se cholena nangnai tei khoroksa saka Roman script se cholena nangnai tipra saroni bisingo tin dal ngai tongkha tin dal saideman Devanagari bo nangjak pho tipra saro Bengali script bo nangjak pho Roman script bo nangjak pho 100% no 100% no 99% tipra saro Roman script support khayo haisi piaba baksa neta rok baksa leader rok abono saja gyani bagay tini osini demand osini je dabi tomarok amo sopungja gyangi tong haisi success khaija gyangi tong haisi suja suji ko khaisi ama hai netarok ama hai leader rok tongmani bagay no tini sung mo hai bipodok kalayo haisi tini sung mo hai birmano kalayo norok hai neta tongmani bagay no tini chini sererok tin tambo Roman script by masuya buskango exam file khangkai bangla script by nini Bengali script by proশ্ন question sabok jagonai haine hai bukha dukho nanglai nai tipra sar wai busuk nini hatai kotoro lama kasu sinai wai busuk andolon khaisinai nini circuit house wai busuk andolon khaisinai Roman script nati TSF khaika TISF khaika YTF khaika TWF khaika nini TSU khaika poder pot gobang andolon khaika but unsuccessful why abo netarok wansana nang haisi joto neta ya haisi gni gotham netarok se mo haingo tini recently norok news nukhna haisi Rajbhavan no tamonai tabuk mungphilka amo tabuk rajtantro kori khani bagay gণতন্ত্র mani bagay lukochong raida phaimani bagay tini tamongkha Rajbhavan jaga Lokbhavan are jungtai tamo khaijak sine hinu jungtai tamo khlaijak sine hinu tipra sarokni thoi tongriya de hinu tipra sarokni te wanchung mongotai sichaliya de hinu sal busuk thungjak sinai